TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore obwensu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo naende chiarenge chinsa isato chia bono marogoba ase Nairobi erio gokoretera amang'ana amaya ase enchera y'oboikeranu buna abere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chiense ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook Nabo kwenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www.ndizitv.net Eterene Frida Kerubo na ase chinsemo echi chi'ebiorokererio nigo tokobwatia nere Joshua Auta. Tosuka tonyegera, nkoirende tore ase egeka egeke kere bosio erinde tokomanyie amange. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene, erio ntosange ase oboamo. Amayia y'ebiro ebiganio tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Kisii. Ase ngokomanya buna nigo eserikari y'ekaunti eyio yabeire gekobwatana neserikari enene ase rituko ria rero ase ensemo ya Tongeri ime y'ebunge ya Bomachoge Chache yabake gochakia omoroberi bw'okoagacha Industrial Park naboigo ensemeria Aggregation Centre. Omoroberi oyio nigo bakogosiorigwa bene nomowaziri bw'obonchoreria Moses Kuria ase abamenyi b'ensemo eyio babere bakogokera omoroberi oyio Naboigo abaremi koboorigwa gochaka oboremi bene ase ogokonyeka amatuko are bosio omorikito Hamisi Josphat namange. Eserekari y'Ekaunti ya Kisii ise oboteneneri bw'omogabana Simba Arati kobwaterana amo n'eserekari enene anene ase wizara y'obonchoreria ise y'omowaziri Moses Kuria nigo rituko ria rero yaaka egetukoro giogochaka bene obwagachi bwa Industrial Park ne Aggregation Centre ase ekenyoro gia Tongeri ime y'ebunge y'abamochoge borabu. Gokwana korwa ase omoyega oyio, nigo omowaziri Moses Kuria atogirie orogongo rwa Gusii anene abamenyi ase ogwetoma na kweneke buna banyare koba bakoirana mogondo erio basimeke ebimeri ao ao. Vile gavana amesema hii ni nchi ya mandizi, na mimi najua hivyo kwa sababu nikienda shule mamangu alilipa karo, alikuwa anauza mandizi kutoka hapa Kisii, anatoa hapa anauza katika soko ya Kawangware. Hata huu simba amekula mandizi ya mama yangu. Na hiyo mandizi simba, nataka kuambia mamangu alikuwa anaingia hapa Kisii kununua mandizi ndio akawauzia kina Simba. Tuko na mambo ya kahawa, umesikia hapa county tuko na factories 52, tuko na avocado, na nishukuru pia governor amejitolea kutoa mbegu ama seedlings. Sisi kama kaunti ya Kisii tumeweka milioni 250 kwa project hii. Serikali kuu imewekwa milioni 250. Kwa hivyo yule mwingine anasema bwana, sisi tuko na pesa, tuko na bilioni 13 na serikali kuu tutafanya pamoja kazi, ituongezee pesa nyingine tufanye kazi, na hiyo ndio tumetumwa. Chingaki echi echi nigo omogavana Simbarati anyara koba gakoboria anene abamenyi be constituency y'omochogo barabu babe abatang'ani ase ogwetoma na koeneke buna banyare koba bagosimeka ebimeri aao ebirachi koba bigotumeka anene engaki eindustrial park yanyare koba gekoera. Naomba wale wako hapa, ndio nyinyi ndio mtapata kazi wa kwanza. lakini lazima mpande mimea ambayo italeta pesa, kwa sababu mko karibu. Msikubali mtu ambaye yuko kule Bogetutu juu alete apande avocado, apande mboga, wewe upandi. Lazima mkwe wa kwanza wafanya nini? Kupanda ama vipi? Hey. Abarai banyara koba goikerana ase omoyega oyio nomobunge bwe constituency ya Bomachoge Borabu Nelson Barongo, naboigo bwe constituency ya Bomachoge Church Alpha Miruka. Aba banyara koba bakoboria abamenyi banene bwe constituency eyio na Kisii County ase obwamo, banyara koba bakoenekia buna banyare koba bakobwaterana na gotumia ribaga erio erinde banyare koba bakwegendereria. To present our petition that in the talks we include counties as, as far as we also include constituencies because in this Gucha county we need two more additional constituencies Bobasie na Chukabere na South Mugirango tari bogaki. That means this county we want to have five constituencies. This is high time we need a government which is working. Let's support this government for the development and for the betterment of our people. Monyigwete gaki? Bwatesi Ruto. Onye tari ere, Kangesi nare nominated senator iga. Tunatuma report kwamba tafadhali tufanye mambo ambayo yatakuja kusaidia wananchi. Wananchi wanalia, amuwasikii. Tunaomba kwamba serikali iwe ambayo inaweza kuwa responsive kwa maisha ya wananchi. Mboga na kwame ozembuya na indege ntokenda abantu baminto engaki eye ne ya development bono ntotageti gokora ki ntotageti gokora siasa abageni baito kabarachije ntobageni gose ntokobagenia ere buya gose ere bobe. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Riterane Josephat Hamisi. Mbuya mono sana omoriki oito Hamisi Josephat ase ogotwariganeria oroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Magega y'ogosiorigwa kw'omoroberi oyio nigo abamenyi b'ensemo eyio babere bakogokera obokoreri ase oborachi gochakigwa bene ande mono ase ensemo ya Industrial Park naboigo Aggregation Centre ase babere bakoboria serikali y'ecounty ya Kisii koenekia buna nkoenana bare amabaga y'emeremo gochia ase abamenyi b'ensemo eyio. Boigo nigo baganie okorigererigwa naende mono ase endemero yabo yabere kegotumeka naende mono ase oboagachi bw'omoroberio oyio. Egento eke twaretwe tware nabo kerakonye abana baito. Nabo yarenge ekerero ase engencho ng'a twaurire ng'ai togochia koragera. Lakini ase engencho twarorire ng'a aya batotebirie nache gokonya abana baito, twairaneria mbuya mono. Ritang'ani eserekari yaito, gaki etorikere abana baito ekiagera mbabwate ase bagochia kobera. Konya rirabia nabo bwagoka amatobori banyora baragerera, bono riachire. Batoere abana baito emeremo, bakinerie abana babo basome chisukuru. Bono one naintwe twagotire, batorigerie enchera torabe tokonyora naintwe twaragera. Ase industrial park yabekirwe, aa ninka emegondo eye yabutoirwe neyaito, amang'ana nare nare gocha gosaba eserekari yaito. Namba eyemo, aiga buna oboremo amaremo aya abutoretwe iga, chikanisa nchire ime. Igo nare gosaba ng'a eserekari yaito ekero egochaka korigereria amang'ana ng'aki ekobeka ebirengererio ebi iga, chikanisa chiria chiagiteirwe ime, bachinyorere ase buna bono ekanisa yaito ya Evangelical nero, ekanisa yaito ya BAG Nyabitunwa nere ang'e abwo, bachinyorere ase chikobera egere chitware freedom of worship. Ria kabere, nakire ng'a mbuya mono ase eng'encho industrial park yachire seito. Nkoreta ere emeremo, chiopportunity chi'emeremo chiachire nka. Igo okobwaterana gw'eserekari enene na eserekari y'ecounty nasemeirie ng'a amang'ana aria ng'a kasi mashambani yaikire seito bomachoge borabwo. Abana baito aba bagosoma bono bare class eight bagochia gokora, mbarabwo bagotigera chisukuru nchera. Aba bagotigera chisukuru nchera, nebe buya bachie konyora emeremo eye ye industry igaa, ekiagera nabo ekonyora yakonyire omwana oyo otigerete esukuru nchera, nabo okonyora oria okorete form four. Otachieti ekosi ande, nabo agochaka iga arikwe anyore emeremo. Iga emeremo eye netokonye, igo mbuya mono, na Nyasae atiganere kobasesenia. Eserekari nigo toganeti ng'a mono ritang'ani enyore abana abasae, ekonye abana abasae, na intwe abagaaka rende ekero twagotire, batoinyora rende ntotugutwa igo. Igo toiraneire ng'a mbuya mono twanyorire oborabu obo iga bwachire ase enka eye iga yaito. Abana baito banyore ase bagosoa, bakore ekebarua. Banyore chibesa chi'okobakonya mambia. Nairaneri nomosimi bwaito obatie abarongo, nere buna aretire egento eke iga ase eserekari yaito. Toiraneri mbuya mono, agenderere. Omobere bw'omosacha oyomo bw'emiaka ya igatwa nigo bakogotoka emambia ya rero ase ensemo ya Iranda ase baroche ng'a gose babere bakore ebirengererio biabo koenekia ng'a nigo obagogoiteka ase chinsemo ching'ao naboigo koikigwa ase ensemo eyio. Koenekia egekoro ekio nomokonyi bw'omogambi Charles Nyauso ase ere buna nigo ebikorwa buna ebio biabeire bigokorekana ase egeka bono iga. Korende omobere bw'omosacha oyio nigo bagogoikigwa ase enkendu ya Kisii Teaching and Referral ase obotuki bogenderete gokorekana. Omoriki oito Apollinaris Akama noroboti orwo. Nigo yabe eng'ana y'ogoichania ekero abamenyi bairande ebunge ya Kitutu Church South y'Ekaunti ya Kisii, magega y'omosacha oyomo gotoka gaitire na gotugutwa ase ensemo eyio. Jacob Charles Nyauso, omoasachi bwe sub-location Nyakoe location. Mambia ya rero nanyore report gose omotureti ng'a omonto nao otokire oitire aiga riamochache roche aiga omoko. So rende ekero naika na confirm namaene omonto naitire. Ntwamomanyete rieta riaye naki akorokwa, naende ntwana komo komo komorora. Lakini baada ya ogotomana amang'ana chireport from the neighboring sub-locations twacha konyora ng'a obeire identified buna Samson buna Samuel Omwoyo. Iga arwete mwa Mosioma sub-location, Nyatieko location, Nyakiogiro ng'umbu. Tobwate na ogokumia iga iga, ekiagera tokonyora omonto akoretwa ekenyoro giaito kera engaki, nabo bakona koreta iga iga. Bono tobwate ogokumia. Omosacha oyio bw'emiaka ya igatwa nigo akageire goitwa korwa ase ensemo eng'ao, na omobere oye koretwa na gotugutwa ase ayio. Igo bono buna omonto omanyete saitere tu, agachaka bekuga. So rende inche ngosaba ng'a baria bande bagoita omonto, omonto abwenerete goitwa, nakore amagoso, abwenerete korwa richiko ria ria kisheria. Koreng'ana nomokonyi bw'omogambi bwe saburokeshoni eyio, eki tari egekora egetang'ani gokorekana ase ensemo eyio. Ase aiga abanto babere bakorete babe abadumped iga iga ase engencho ere eboundary between Nyanguru and Nyakoe. Buna abanto bairande abatware obwoba nonya abana bagochia esukuru naende mbagochia nonya ndoche. Abanto bachire almost five of them bagocha baretwe insaa gose baitegwe insaa. Chingaki ayio agenderete nigo omokagera onde bw'oboibi abekwa biara amo nabobisa ba nyomba kumi, abwo bamoira goika ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia Nyatieko. Twanyora ripoti bono mambia na ebinto bimani mbibire, torangeria toka nyomba, tobeke CCTV twarigereria, twamanya omomura oyo, twarangeria omochairman Iranda, twaimoka ne chipikipiki, twana mpaka bwoye twamobwata, atoteisia ebinto abegete, twabirusia ororo twabitoka nyomba. Twamoarrest, twakora obopekuzi twamanyete mpaka mwaye, twanyora ebinto biria twarare korusia nabiro, naende twanyora ase omochie onde, ase ebinto abegete irongo. Ekero twaa twabirete buna twaikire iga iga rero, nigo tware gosaba ng'a community policing ya Nyanguru tobwatane na Iranda, na abanto ba nyumba kumi torendane, ekero tosirie obohalifu obo, nonya na engaki eyo, chisherehe chigochi koba na abanto nkonyora bare chibesa chia ama chia bonus, igo tochake gokora epatrol torore ng'a ntokonye abanto baito na eserikari etobwatisi. Nigo bono abanyakenyoro baganire baria bonsi bakageire komoita omosacha oyio kobekwa biara, naboigo koirerwa egetambokero kie richiko. Wale walimuua baria bamoita batoke batakeri bastep there is no person allowed to take one's life. Abanyanyimbo korwa egetaseni kia Kitutu Central nigo baika ase ensemo eyio na koira omobere o nyagosira ase engendu ya Kisii and Teaching Referral ase obotuki bwachakigwe. Koripoteria egetaseni kia DCTV korwa ase ensemo ya Iranda, ebunge ya Kitutu Chache South, ecounty ya Kisii. Inche erieta na Apollinaris Akama. Mbuya mono sana omoriki oito Apollinaris Akama ase oroboti oro. Gotigana nayio nigo tokoendeema ase eyemo goika ecounty ya Nyamira Ase ngokomanya buna abaremi korwa ase ekaunti eyio ane mono abaremi b'ekemeri gi'echae mbare neki bakoegokeria magega y'okomenterwa chibesa gose ensemeri y'ebonus korwa chishiringi 25 goika chishiringi 30 ase kera ekiro. Koenekia ayio nomonyakerogo korwa ase factory ya Kebirigo Nelson Onduko oyio bagakoerera egati y'emechando eyio bagoetera Naende mono ase ogotaikerania obokoreri bwabo. Korende nigo babeire bakoboria abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira koenekia buna ngobaroserie bare chipara ase okoenekia obokoreri obuya ase amatuko are bosio. Omoriki oito Job Maangi noroboti orwo. Ekero chifactory chi'ekemeri gi'echae chigenderete koraria chibesa chi'ebonus omotienyi o ikomi, efactory ya Kebirigo. nigo bakwegokeria ogokina gwe chibesa chi'ebonus korwa ase chibesa 25 omwaka oetakere ekiro goika omwaka oyo chibesa 30 kera ekiro. Twatangasete ebonus tokanyora ng'a Kebirigo Tea Factory nabo ekonyara goakana siringi sarasini per kilo ase omwaka oyo iga. Igo eyio ne step engiya sana korwa last year twaakanete ishirini na tano. Omonyakerogo bw'efactory eyio Nelson Onduko nateba okobwaterana egati y'abaremi na abaraini egati y'amang'ana aireire okora buya ase ebonus y'omwaka oyo. Igo ebinto mbirobio biagerire twagendereire gokora buya, kobua mono abaremi baansire gotoa echae, naende echae engiya. Nakwanera egati emeroberi babekire, erinde kwenekia buna efactory eyio ngokina ere ase ekerengo, buna okogoro kw'emechambo, ne chigari chi'obosombi na ayande. Nari, konya yabeire inse sana, ntwagora eCTC line enyia eyio ekonacha echae, tokagora ne dryer eyio ekwomia echae, naende bono ngokora tore egento gekong'a automatic, automatic withering, eyio echae egochi koba ekume more than 10,000 rimo, yaomia echae mpaka etarachi konachwa, yamanya gochi konachwa. Igo ntogenderete gokora emekakati, naende efactory yaito ya Kebirigo nebwate capacity yogosia echae up to 22 million. Nonya nigo nakwanera egati amakong'u bagwetera, ase asaba abarai koagacha chipaara, erinde kororobia obosombi. Emechando ende tobwate emenene ne chipaara chiaito, ngokora eappeal chia ase aba MCA, abachumbe baito, nonye ne county government yaito, barigererie chipaara chiaito chiabeire chimbe sana. chikogera obosombe bwaito bokoreta emechando emenene. Nasaba abaremi kobwaterana nabarai b'efactory eyio anene mono ase okoreta echae ase obonge, erinde bachie konyora rigesa rigiya. Tokobatebia bagenderere gotoa echae engiya, naende batoe volume. Omwaka oyo oerete mbatoete volume, batoete chikilo milioni kumi na tano, na omwaka oria onde igo batoete milioni kumi na sita. Igo ntwairana nse ang'e emilioni engima. Iga abaremi genderera gotora echae, tigana namang'ana amang'erito, amang'erito tekobakonya kende, iga ekobaretera obotaka. Egere tokonye efactory yaito, togenderere gokonya ebisaku bire motwe yaito. Abaremi mbasabwa koba abatoereru ase akwana chingaki barache konyora obwoyo. We regret oboyo mboraika igaa goikera bono iga, lakini nimomanyete eprocess yoko yogoprokigwa oboyo iga ere international, naende nka headquarters egokora, bwabeire ng'a nkonyorwa bore ake, lakini mbe topromiseti ng'a omorweri bwa omotienyi oyo, ngoika bore chifactory chiaito toe abaremi direct. Korwa ase efactory ya Kebirigo, egotoka ime ye ward ya Bonyamatuto ebunge ya West Mugirango ecounty Nyamira, Job Maangi. Mbuya mono sana omoriki oito Joe Maangi ase ogotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Gotigana ne county ya Nyamira nigo tokoirana goika ecounty ya Kisii ase ngokomenya buna nigo ababwatani ao bagenderete gwesokia naboigo gosiira aborokigwa ase okoenekia buna ngokiana bare ebitango ebi bikoirania chisemi magega. Rituko ria rero nigo ababwatani baba gwesokia korwa ase ekiombe gia Joshua Nyarenchi Foundation ase baba gosiira aborokigwa korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyankanda naboigo Nyagiti ase abanyaroka baba koegwa ebitambaa bi'obochenu naboigo abamura koegwa ebikoroto. Omoriki oito Daipo Nasanya noroboti orwo. Ase enchera eyemo y'okoenekia ng'a ekerengo gie chisemi gochia ase abarokigwa be chisukuru ao ao ngose egetwere. Anene omwana omonyaroka ime y'ewodi ya Monyerero bigotoka ebunge ya Kitutu Chache North nigo banyara konyora obokonyi bw'ebitambaa bi'obochenu ase Omosamaria omuya obwate omoyo bw'ogwancha. Rero tore ase esukuru ya Nyankanda DOK, twaretera abana abaiseke ebitambaa bi'obochenu. na abana baria batari kwenyara pi, twabaretera ebikoroto, na abana baria abake, twabaretera chicharts chiria batabwati. Lakini ase rituko riaro nere niri mbuya mono ase eng'encho mwabanyora ase chichurch, naende next time ngosaba. As you know, eterm iga ere very short, ntotaeti bana nyaroka buna ba class eight gose grade six babereka, bono ase eng'encho ya ebitambaa ebi bamiseti. Gosang'ana egetaseni kia Ndizi TV nigo aborokigwa korwa chisukuru chi'oboroso Banyare kogokera omoroberi oyo, ase bateba ng'a nigo banyarire koinyorwa. Twe nabo Tunawashukuru sana Joshua Nyarendi Foundation kwa kutuletea sanitary towels na kutuletea viatu ambao kwa wale watoto wenye hawajiwezi. Kama sisi wasichana, kuna wengine ambao hawajiwezi kununua hizi sanitary towels, unapata wanatumia vitambaa, but sasa umetusaidia kutumia hizi and may God bless you all. Boigo nigo banyara koerera gati y'aria bagenderete goetera ase okoborwa ebitambaa bi'obochenu, kobwatekana nobokong'a kw'obogima ase chinka. Vitambaa ambazo anavaa unapata ako kama na moja sometimes hai dry up anavaa hiyo ikiwa wet anakuja nayo shule then hauko tayari but unapata imetoka tu. Omwarimu omonene korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyang'iti DEP amo na Nyankanda DOK Primary boigo nigo banyare kogokera omoroberi oyo iga na goyoa okoboko ase bateba ng'a abana babo abanyaroka baria bakorwa chinka chitari kwenyara nigo banyarire konyorwa na konyora obokonyi. Shukuru for the concern of the girl child and also the girl child education. Asanteni sana for your Santa towels ambao mmetupatia watoto wetu. Pia ni asante because the foundation also ensures that mtoto asome ili anaye pia aje kuwe mtu katika Kenya hii ya leo. Nomogoko omonene mogogete omosaada oino nobweng'encho naende morosa gocha igo tumeshukuru sana. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa kutupatia the charts, na nasema chart ambayo mmetupatia itaanzia kuwasaidia watoto kuanzia chekechea mpaka kidato mpaka daraja ya tatu grade 3. Ekiombe gia Joshua Nyarenchi Foundation nigo baigo basanga eganga yabo enene y'omoroberi oyo iga anene bw'okomerekera abana baria bakorwa chinka chiria chitari kwenyara. Courtesy of Joshua twabaire ebitamba naende bono ntomaete ng'a ebitamba ebi biri koba ensure babeire esukuru full time. Omoiseke taiyo ogochia komiss class igoro ya ebitamba ebi bia sanitary towels. Egento gekogera togokora iga, buna bono iga moroche bwa uchumi ya Kenya egenderete gopanda, Baibori mbabwati bese bagochia kogora abana bicha ebitambaa ebi bi'obochenu, naki ekogera tokobaretera iga toba-assist abaibori egere batware egento gekorokwa relief, abana banyare koba bagoika eclass ime amatuko onsi basome mbako-miss chiclasses. Gochakera bono iga class eight, ngochia bare koba ere esukuru, gosoma bare, so amasomo agochia koba bono full time, nonya na ama amatemo abo bagochia gokora baka bachie goeta cause they are not going to miss any lesson in school. Nkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ward ya Monyerero egotoka ebunge ya Kitutu Chache North ime ye county ya Kisii erieta riane Ndipon Asanya. Mbuya mono sana omoriki oito Daipa na Asanya ase oroboti orwo ase enchera y'obwagare. Gotigara ime y'ecounty ya Kisii nigo ngokumanya buna nigo abasubati bagendete konyora amaigerio Igoro y'okoraria omorembe ase county ya Kisii. Omoroberi oyio nigo ogendete gokorekana inse y'eriaburi ria National Council of Churches of Kenya, NCCK, oyio ogokorekana ase ekanisa ya Church of God Getembe ase abasubati abwo babeire bakoboria eserekari ye county ya Kisii koenekia buna nkobasirere naboigo koenekia buna nkoraria bare omorembe botambe. Omorikeito Brighton Makori namange. Abasubati abwo nigo bono baborire chiserekari anene kobeka emeroberio na kobeka chibesa ensemo anene ase ogosiira emeroberio yabo ya kera rituko, anene ekero bagendererete kweroberia na koenekia buna nkorari bare omorembe ase ense yaito ya Kenya. Ngosaba omweshimiwa oito Simba Arati Buna intwe abang'ina twakoruseirie ekerebi, otogosaba ase ogwancha kwao, ekero mogochia gokora ase epacheti, otoinyore buna intwe aba abang'ina twerure korwa ase egari ase ebinyoro gotira tokoraria omorembe, otoinyore mono ase epacheti yao, erio etosire ase ogokinia omoroberi oyo o Women, Peace and Security, erio nario torabwaterane ekero omorembe ore, amagenderero gagokina ase ecounty yaito. Tunaomba Gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati na kuomba tu utenge pesa ya kusaidia kuelimisha wanawake katika jamii. Aya naro abasubati abo babwate gochia ase omogumerere bw'ecounty ya Kisii Donya Doris Toto. Buna bono nko togochia ko advise aba abang'ina baito, timobasa koba mokwarokia abana abaiseke, ase eng'encho koreng'ana na oboringori, ebwate amadhara atari amaronge. Igo omong'ina Donya Toto twasabire, twa kobwate ase tore ase ekepindi eke iga, egekogera aya onsi togenderete gosomigwa togokora, naro aria aria tokorora ogenderete gokora ase emitandao. Boigo nigo bamoborie buna. Ekero babwate ebikaro buna ebio bi'okoraria omorembe. Amo nekero torachiche ase ofisi yao, twasabire kamoranche monyare gotoigorera, tokoerese amange. Gose ekero toratware omokutano buna oyo iga, twasabire otome representative gocha. Koreng'ana nabasubati abwo bare gokwana, aa nekero baendererete konyora amaigerio igoro y'okoraria omorembe, na gokanya aria agendererete kobaetera ase ebinyoro, nigo bateirwe na bono omwana omonyaroka natakeire korigererigwa ase oboime. Mono mono abana abanyaroka nkonyora bare emechando emenge, na intwe buna abang'ina togotwara rigianda, ekiagera intwe tokobaibora naende twabarera. Nabo ebwenerete togenderere kobaika ang'e, ntobatiga, ekiagera chingaki echi chiabeire chinkong'u, abana baito bonsi okonyora bakonyora obokong'u obonge, lakini babisa. Ekero babisire tiga tobebereri, tobaike ang'e, erinde amagima abo agenderere koba amaya gochia bosio, na barabwo bacha goikera ekewango ase abande baikeire. Boigo nigo bararire buna abasubati batakeire koba be ritang'ani ase okoreta omorembe. Tunapozozana tujaribu kuleta upendo katikati yetu na tujaribu ku, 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 kuishi katika ile njia ya umoja na, na, na upendo. Sisi wote tutengeneze amani ndio masomo iendelee na maendeleo iendelee kuongezeka katika kijiji yetu. Bishop John Omangi korwa ase ekanisa ya Anglican nere nigo anyarire gakoboria ebiombe ao ao kweneki buna kobeka bare chibesa ensemo chichari gosiira abasubati ase emeremo yabo ya kera rituko. Amang'ana agosaria omorembe naria akorokwa gender based violence, amakoro aria akare amabe akonyanyasa abanto ase ekenyoro, chinkwana chimbe chigoturubania omorembe, Ayio NCCK negendererete koyakwanera mamincha na koyagikeria egere omorembe onye koba gokororekana ase ense yaito ya Kenya. Igo Professor Kobia togosaba chikomison buna echi aba ebiombe buna ebi iga binyare koba bikoegwa chinguru ne chibudget chiria obwate chiarure ase serikali kuu chinyare koba chigoikera ebiombe buna ebi egere omorembe onyare koba gogosugumwa ase mashinani. Aya nigo agocha ekero bono abasubati bagenderete konyora amaigerio inse ye riaburi eria ekiombe keria kia National Council Churches of Kenya, NCCK, ase enchera eyemo y'okobaigeria nigo batakeire kobeka omorembe na koraria omorembe ase ense ya Kenya. Ngoripoti rigetaseni kia Ndisi TV erieta riane Brighton Makori. Mbuya mono sana omorigecho Brighton Makori ase oroboti orwo ase enchera y'obwagare. Gotigana naye omwanchi omorie na gosuka motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna nigo omorai bw'ense ya Kenya Doctor William Ruto abagakoumerana nababwatani korwa ase ensemo ya Bill and Melinda Foundation ase babagokwanera igoro yekobeka emeroberio ase eng'encho yogosiira chinse aa. Korende boigo mbabagokwanera ase ensemo ya SDGs, anene mono ase ensemo ya Social Development Goals, naria barengete goikerania ase chinse aa, naboigo koerera aria babete bagokora obotuki na konyora chingaki babete bagotwara egeikaro ase orogongo rwa Africa ande mono ase ense ya Kenya igoro y'ogoonchoreria kwerire. Gokwana Ruto nigo aboria ababatani aa gwesokia naboigo kobeka emeroberi emeikeranu Ase ogosonsora emechando aa chinse chigenderete goetera, aande mono ase okonyora eningo. It is true that we are off track on the achievement of both SDGs and also climate action. And we came to the conclusion at our Africa Climate Summit that it is no longer possible to discuss development, uh, SDGs, and climate separately, that these are one and the same. And if there is something we learned from the COVID, is that there is nobody who is safe. We can all be in trouble. We've had too much focus on the problem rather than on what possibilities there exist for us to craft innovative, creative ways of getting to the solution. We have challenges, correct, of resources, both for SDGs and for climate. But many countries, many uh, low income countries, are constrained by debt. And because of debt distress, and we talk about debt distress, 10 countries are already over the cliff in debt distress. About another 52 are highly at risk of debt distress. We are making the proposal that if we, are, if we have at all to have the chance To be on track on both climate and SDGs, we need to support these countries extend their tenure of sovereign debt and give them a grace period. That's how they are going to have the possible chance to leverage resources for them to provide resources for development, for SDGs, and for climate action. Secondly, we need to rethink the whole architecture around financing. I think it is defeatist for us to assume that there is nothing we can do about the current financial crisis that is facing our globe. That's why we are proposing that it is possible for us to reform the international financial architecture, the international financial institutions, for them to provide additional concessional financing for us the same way we got together and found money using SDRs for COVID, we can also find money using SDRs for climate so that we can deal with the possibilities of making sure that resources Chingaki echio boigo nigo Bill Gates abagakomorikera obokoreri korwa ase emiaka eyio ya maega ase eneke buna nigo chinse ao chiabere chigotwara emechando emenene ande mono magega y'ogocha kw'oboraire bw'enyama gose corona naboigo chisegi chia Russia naboigo Ukraine ase obokoreri bwe chinse ao bwabeire bokoirana magega Naboigo okogania obokonyi. Korende nigo aeneke buna nigo babwate amaroro ase ogoikerania amaroro ayio ase omwaka bwe chilifu bibere na emerongo etato, ase baboria ababwatani bande gwesokia naboigo gosiirana. Well, the SDGs built on the incredible success of the MDGs. Uh, so from 2000 to 2015, you know, no wars, no pandemics, a fairly benign financial situation. Uh, at the start of that period, Gavi is created to buy vaccines for all the world's children, Global Fund to provide treatments for TB, malaria, and HIV. And so it was incredibly successful. Uh, and so the goals for 2030, the next round, the SDGs, uh, were set very ambitiously. Uh, and there have been these setbacks. Um, you know, the economic situation, we have some instability in Africa as well uh, as the war in Ukraine. And so, you know, we, we're very numeric, we're very honest about where we're off target. You know, we see some countries continuing to make very good progress, those are exemplars. And we always have the power of innovation. A lot of what people will be seeing today are uh, new innovations that let us, with very little money, actually save more lives. You know, so I remain, you know, optimistic and committed. And, and as the Prime Minister said, Europe remains the most generous donor for these issues. But, you know, money is short. Climate wants money, uh, Ukraine war, uh, so many causes. And so we're, we really do have to recommit to the SDGs and pick the things where uh, we get the best impact. Magega y'ogochorwa kw'omo CEO ase gotenenera ase University ya Kenyatta naboigo Kenyatta University Teaching Referral uh, Hospital uh, nigo Professor Mugenda bakagoikerana abosi bw'ekomiti y'ebunge enene erinde koiraneria amaborio arengete ogochoreko okwo gokwenekigwa buna nkwarenge ogoikerano gokwana abosi bw'ekomiti eyo nigo abagakoerera amachiko aria abete gakobwatigwa ase ogochora omo CEO oyo ase korende abanyakomiti bataba bagwancherana koreng'ana nokoerera kwaye korende nigo omo Attorney General arabe kagochi gotarera ase chinsemo echio chia Kenyatta University erio korigereria obokoreri ao ao. Purposes of clarity, just stick to the questions we ask you so that we don't also want to feel you are boxing us in a certain corner and a certain conclusion. So what is the council now? So the council now. How many people from KU are? Um, now we have nine members, Honorable Chair. Yes. We have one um, uh, representative from KU. We have one from AG's office. We have one from Treasury. We have one from Education, uh, Mr. from Education. We have three independent members and the CEO. And uh, yeah, those So are nine. The EO sits The CEO sits as a board member chair. and the KU has nobody. KU has one person The chair. representing the university. Who is that? The It's chair. the dean, and that is across all the Six level six hospitals. Please, just let's stick to Okay. KU. Okay, Chair. Let's So stick it's to the KU. dean, the dean or the, the act says the dean or the principal, because some institutions have principals, others have deans, representing the interests of Speak to the qualification and the legal provision. the qualifications of the CEO. Yes. The CEO chair has a first degree in Now, what nursing. does the law say? The law, the law. Yes. What does the law provide for one to be a CEO of Kenyatta National Hospital Referral and Research? I don't remember about masters, but he has a degree and a master's. The law we followed, Chair, says that, and it is a court order, says that it has to be a person in the health profession. That's a judgment that we followed. Which law is that? It's a judgment that we followed, where Which one is that? the other members of the health profession went to court and said even them, they can be CEOs. Because before, No. Chair, it was just doctors. So has that law changed? It was, I don't know that about the change, but it was... No, no, no. So you don't know about the change. Is the CEO a doctor? No, but the court order, Chair. Madam, He's not a twende doctor. pole pole, He's not a but- doctor. But the court order. Madam Professor, don't be quick to take us other directions. Is the CEO a doctor? He's not a doctor, but he's allowed to be a chair. Mowaziri bw'oborendi bwaime Kithure Kindiki niga bakagokora etaro yaye goika ase ensemo ya Tana River ase abakagotwara egeikaro n'ababwatani b'oborendi aa ase eng'encho yogoting'ia oborendi ase chinsemo echio. Gokwana nigo aenekia okobwaterana n'abaraikorwa ase chinsemo echio ase korende ababoria gotasegeta abananchi korwana nabo goturubania omorembe. Ili tuweze kusaidiana. Sisi tunawatambua mmechaguliwa kwa kura na tunawaheshimu. Governor, Senator, Woman Rep, MPs, MCA, we respect you as the elected leaders of this county. And we'll work with you, we'll seek your opinions. Lakini tunaomba tu mambo mawili kidogo. Ya kwanza tunawaomba tusichochee wananchi, kwa sababu kuchochea wananchi sio suluhisho ya shida. Kazi yenu ni kutusumbua sisi serikali kuharakisha suluhisho ipatikane. Na mimi sijasema mmechochea wananchi, nasema tu kwenda mbele, kwa sababu nimeenda sehemu zingine za Kenya na wanasiasa wako mbele, badala ya kutafutana na serikali ndio suluhu ipatikane, wako pale kuchochea wananchi wachukue sheria mikononi mwao na waumize wananchi wenzao, ati kabila hii na kabila hili, dini hii. Hapana, lazima tuwe taifa ambalo ni taifa la kuheshimu sheria. Na mimi nimesema kwa sababu hao nimeona ni muko na viongozi wazuri, lakini kuna sehemu zingine wananchi viongozi bado tuko na matatizo na hao. Na mimi nimesema kiongozi wowote katika taifa la Kenya, hawe na cheo gani, hawe na ngazi gani, hawe amepigiwa kura ngapi, ambaye atachochea uhalifu na kuchochea raia na wananchi kuvuruga amani. Mulikio botambe ase wizara y'echisemi Belio Kipsang nigo aganirie aborokia koba maiso anene chingaki icho boteneneri ase amatemo amanene erinde koenekia obokoreri borubuya. Okwana nigo aenekia goting'ia oborendi ase chisukuru aa asagania aborokia abanene nabo igo bari barachi gotenenera amatemo kweroberia bwekerano ase embura ya El Nino eywo erabeke gochaka ase omotienyi ogocha. Oigo nigaruge kuri getindi gochia ase aborokigwa bari bagendete gosamba chisukuru ase nikebuna nigo barabe bakoimokirigwa egetambukero kebwenerete. As we move towards examinations, as we exceed 844 in our primary schools, that is an opportunity for us to deal with this challenge of trust deficit for us as teachers. I feel painful as one of you that We have to do all these things to secure the examinations. We don't need to do that. We don't need to do that. We just need to build adequate trust on ourselves. And it starts with us. It starts with us. So that we are sure that we are doing an examination at 11 o'clock. We don't see it in social media, media at 9. That is going round in WhatsApp groups. If this was to cease, that we just wake up, we do the exam in the morning, there is one at 11, if that is able to be sustained, then we shall all celebrate that as teachers. We have discussed it with the regional commissioner, and we have agreed that we are going to map our region so that we know which are those regions which can easily be cut off by flooding, and if there was rain. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebiga korende nabo okogenda gotobwatia ase ensemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo ogotonya goetera www. Dotindizitv.net Magega ye chikamera ase okoenekia buna ebicha, naboigo eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene, nere Petionira Mokira. Tobe tokobwata nere Joshua Auta ase chinsemo chibiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo nkokoganeria obotuko bore obuya.